Panglingsir Désa Adat Ubud sané kusumayang titiang. Bapak Selingsir kantun jangkep nyanggra indik kawéntenan upakara sakadi mangkin. Nglantur sané Angiras Wijaya. Mapan ibun ta selekas nirang kesatria Wedeng. Ibu sampun lugrayang titiang jagi ngaturang piwungu matur samatra. Sadurung titiang nglantur matur, panganjali, Om Swastiastu. Suciang titiang. Asapunika taler pamangkun titiang lanang istri makasami sané suciang titiang. Panglingsir Puri Agung Peliatan, panglingsir Désa Adat Ubud sané kusumayang titiang. Bapak Camat Ubud sané kusumayang titiang, angga DPRD Kabupatén Gianyar, taler angga DPRD Provinsi Bali sané sida rauh galahé mangkin, sané kusumayang titiang taler Ubud, taler atiti makasami sané nénten sida jeje titiang sareng sami sané tresna sihang titiang. Ring Pura Dalem Puri. Lungsur agung rena pangampura. Titiang puniki nyanggra sapatedun I Ratu sareng senennyané. Titiang ngaturang parama suksma sareng sami puniki Ratu Ida Dané sareng sami. Rasa angayu bagia manah titiang. Titiang pangayah ring Pura Dalem Puri kapica galah kadi mangkin puniki. Nah, sida raris Ratu Ida Dané sareng sami sauninga ring kawéntenan puniki ring linggih Ida Betari ring Pura Kahyangan Dalem, Pura Dalem. Kakirangannyané titiang nglungsur ageng rena pangampura. Nglungsur duta pamarisuda. Bakti panyunukan puniki ngiring jangkepin antuk ngaturang parikrama pamuspan. Bapak sané ngaturang pamuspan ring jeroan, ring utama mandala, sida raris budal. Suci nirmala mesi Inggih titiang nunas galah para rauh Ratu sareng sami. Titiang nyadé sané sampun prasida ngayahang titiang, angga prabha titiang niki ring Pura Dalem Puri, pangayah sareng sami, sané sampun ngayahang niki angga. jagat. Lingsir-lingsir kantun jangkep nyanggra indik kawéntenan upakara sakadi mangkin. Para mangkin titiang, sané suciang titiang iriki. Para rauh sareng sami nénten malih pisan titiang prasida ngonék siki-siki. Puput, titiang puniki malih pisan matur ledangan pisan kawéntenan titiang puniki pangayah ring Pura Dalem Puri, sida antuk titiang matur anaya. Inggih, kadi punika atur titiang, taler titiang mapakéling ring prajuru titiang sareng sami, kadi ring titiang ayah ring Pura Dalem. Ana pawehan maminta sira dalem sidakarya sadana merta kita saur sampun. Ana pamintan sira dalem sidakarya. Apan tamu pada pada benar. Ring kahyangan jagat Batur Sari jagat Ubud. Kasareng antuk désa pakraman Peliatan. Angaturaken bakti panyenukan. Menawa telung puluh jatan tamu pada pada benar. Ayo kita meda-meda kemencanin manusan. Menawa tanda kekirangan tu, iki ana pawehan dalem sidakara sarinan pacayat sida saur sampuna inam. Panyatur désa. Selagi, Bos. Wah, main api nih. Tahu, Pak. Santai mau baju. Forward ya nama iki? Forward ya. Wignamas. Garakanira Paduka Batara Iswara saking. Ah, sik angin, sik angin. Oh, sorry. Oh, kena apa warah ni, Mam? Tepada usana sarwambang. Sang apa kita muah di Pradesan? Apa nirmitannya sang Bang Suraja Karya Batari. Brahmana Sida Karya. Oh, nah, nah, dari mana tuh? Dewa. Sadaya sang tamu. Gumanjeng ing jero pura. Pada-pada amacikana panganggo. Oh, Dewa sangat ketanya. Dewa, dewa, para samba sang tamu lanang. Ulun niki Brahmana Sidakarya aran. Ulun pinaka pangempit Suraja Karyani. Lah, warahaken, warahaken. Ulun niki prasama carakanira Batara Siwa. Ing madya désa Ungguan prasama. Mangké ulun tingon ing Batara Siwa. Ngaturaken sarwa pala. Makadi pala bungkah, pala gantung, pala uju, pala rambah. Maksira Paduka Batara. Wesuruh ri kita apan kita ngaturaken yadnya rijang sira Batara. Besok, mana rangga, itu tuh, dengar berita anak teman sekolah. Tiga kali, ngapain modal, bayar tiga kali, baru saya.